Uya at mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madanaog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Omar Bien, si Joshua, si Angel, si Karen, and sa Manibela, si Henry Mata sa Samuya pong 4-wheel drive. Sa Master Control, ang sa kuyang kumpadre Padingnal Baldo. Kan Jigs Baldo Welding Shop dyan sa Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Sa newsroom ang yaon ngunyan tabi si Ma'am Sia Leron. Buda si Jen Matthew Balyaran. Sa sumadakan mga istorya, siyempre nagmomonitor asin padagos man namin na kontribo pa kan mga istorya. Nicole Ann Gloriani. Sa supervision iyan kan samuyang news director Mar Dela. Sa IT, kasamuya pong broadcast, Jerome Nico Martinez dyan po sa DCGB News Online, sa Facebook, asin sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Kasabay si EJ Brimen, tama ba? EJ Brimen o Brimon? Brimen, letter E, echo. Yan, EJ Brimen. Siyempre ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Marain hapon! May mga report na kita diyan tulos sa palibot, daita pagparapahaluyon pag naka-standby na, i-connectar tulos ang linya. DZGB On The Spot Report. Yaon dyan si kumpadreng Alarmario. Padingal, marhay na hapon tabi. Please go ahead na. Salamat, tabi. Hello. Salamat, pade. Ay, ginilid mo na. Kaan sanggunian malipat daw ako, tabi. Pade. Sige, lipat sa sarong limalay niya to. Sa saro niya tong wireless equipment. Tanganing marayan dalagan kan komunikasyones ang transmission po tabi kan sa tuyang bareta dyan sa luwasa, dyan sa imong location kumpadreng Al, dyan sa palibot, dyan sa kay Padingal na Armario. Yan, sige, nag-establish lang kan linya. O sige, tabi Padingal, go ahead giraray. Salamat, tabi, pade. Iginilid mo na paramientras kan sanggunian palunsod ang draft ordinance for second reading ni City Councilor Charlton Lahara na ma-regulate, ma-strengthen, ma-regulate ang pagagamit ng helmet asin mga modified mufflers kana mga motorsiklo digdi sa palibot kana Legazpi City. Ini katapos na question kan ibang konsyal, lalo na ni City Councilor Butch Lucila as chairman kan Committee on Laws, ang posibleng maging problema kaini na ordinansa pag-abot sa implementasyon dahil ang punto de vista ni City Councilor Butch Lucila na baka madipisilan sa pag-implementar kani lalo sa mga barangay dahil inot na inot ang mga barangay officials at mga tanod bako man ini deputize kan LTO na magsita kaini
dangan daiman ki magkanigong gamit para sukol ng gad an pigapod na noise pollution na darakay ning mga modified mufflers asin daiman ng kapasidad an barangay lalo ang mga barangay tanod na marikisa ng gad kung ining mga pigagamit na helmet ini autorisado kan DTI o kaya maray na klaseng helmet. Ini ang naging reaksyon ni Atty. Butch Lucila pagkatapos ini-presentar ni City Councilor Lahara ang ordinansang ini na dapat daw ma-regulate ining mga helmet, paggamit ng helmet asin na paggamit ng mga mufflers dahil kung minsan yun ini ang istorbo naman sa barangay dahil sa pinakaning polusyon. Pagayon man ko ta na ordinansa dahil may mga pig-rekomendar na posibleng multa digdi, siring kan first offense, dapat magmulta ng 1,000, 3,000 sa second offense, and 5,000 sa third offense kung may implementar ang siring na ordinansa. Alaga dahil sa nagkakapira pang mga question legal, asin mga pagplansya pa kana provisiones na bigyan rekomendar digdi sa ordinansang ini, kaya nagdesisyon ang mga miyembros kasaguniang palunsod na igilid na mo na ini para pagadalan giraray, magpapon giraray ni committee meeting, lalong-lalo na may coordinate ini sa mga barangay officials para bako padalos-dalos na maaprobaran ini kay puhan na planchaon maray para maging nagkapakikinan na pag-abot kan oras sa implementasyon. Kumpadre nga lanog pigdadago kung maray paano so report tabi bali duwang bagay. Gustong sabihin duwang ordinansa, sarong ordinansa sa helmet, sarong ordinansa sa itong so modified mufflers over. Sinararo lang ini pa tabi. Sinararo na lang iyan. Punto kan ordinansa na may dati na bagang ordinance kay ni. Kundi ang gusto sabihin, parang ma-strengthen ang pag-implementar ka ni, tayo na nga may mga reklamo na nadadangog ali sa barangay, pag-abot sa noise pollution, asin na pagagamit ni helmet na bako mga quality tabi pa rin. Iyan. Iyo so gusto kong madangog ta. Kanakaagi bagang simana kumpadre tabi igwa manin ipigbubusol baga na ordinansa na ipagbawal sa Ligaspi so mga malaog sa establishmento de negosyo na naka-helmet. Iba man palan ito. Iba man ini pa rin. Ini iyo so ordinansa to strengthen itong so paggamit kan specified na helmet na aprobado kan gobyerno through DTI, and itong sa modified mufflers na minabutubot baganin mga makukusugo na ragubno, lalo na gigamit talagang tituyo yan magpuon alaon na nin maagahon sundo maagahon na. Eksakto, tabi pa rin. Iyo yung bagaan reklamo na nakakabot man sa mga opisyal, kaya uminabot sa puntong araw kayo ni na pinag-proponer ang ordinansang initabi pa din. So ang punto ni Kagawad Attorney Butch na Lucila, paano ang implementasyon? Inibaga minadaralagan sa mga barangay, maray kun igong mga pulis dyan na deputized na makachiyempo kaan. Tama. So mga barangay mananggad, bako man na deputized yan. And halimbawa may madakop mananggad, paano so pagdeterminar mo kan so tamang decibel, so level ka yan, na mga arog ka na sistema. Although igwa na baga pa ding